Dedekke sugih. Nek pancen dadi sugih mudul piting dedekke apa? Sugih. Sing penting kerja. Wong torekoh niku tidak menolak pekerjaan apapun. Yang penting apa? Halal nggih. Ayo sedina sampean bernafas berapa ribu kali? Nyerah nggih mboten ngertos. Dokter besok rarti yuk. Dokter nih kuliah 4 tahun lulus, dok saya ini sehari sudah bernafas berapa kali. Lah takok nyong maksud ditung dhewe ya. Ane temu Abu Nawas ya gampang. Sedina nafas ping pira? 4444 umpama. Mosok Ki Abu Nawas ditung dhewe. Ayo saiki gawe gampang umpama niki nggih ping 3000. Ternyata sing eling maring Gusti Allah, nafasmu keluar Allah, metu Allahu, masuk Allah, keluar Allah nggih. Ternyata sing zikir niku 1000, sing 2000 niku besok dihisab. Nanti kowe tak wehi nafas 2000 kok ora bali maring ngarsaku jare Gusti Allah. Ora eling maring aku. Niki pelajaran wong makrifat. Paham nggih? Makanya wong marifat ambekane piye beda. Aja meneh salate. Wah nek kok nyong Pak marifat bera Pak salat ta kuwi Pak. Wong marifat ya mesti seneng karo apa? Salat nggih, wong wis ngerti. Niku nikmat yang paling dasar saja sampean bisa ngitung napa mboten? Lah kudune kok sampean nganti ora cinta karo zat yang setiap menit, setiap detik memberi nikmat. Wong sampean karo wong lanang nggal minggu ngei hadiah maune sengit suwi-suwi cok didine seneng tahadau tahabau, saling memberi hadiah menumbuhkan apa cinta nggih. Hari-hari Allah memberimu hadiah terus, memberi apa paling dasar. Nafasin di WP sampean tau mikir ke Pak kulak nafas ora? Wah nafas saya tinggal sekilo ini, besok saya harus beri di pom nafas ini. Tahu berat? Tapi sekarang di atine terhijab dari kecintaan kepada Allah, werwe uripe nelongso. Sugih kok mobilnya akeh serawe nafas mobilnya kanggo berat. Sampai telah duwe kaiki, si iso ambekan, si iso numpak mobil, si iso apa. Paham nggih? Ahibbullah lima yablukum bihi min ni'am. Cintailah Allah karena Allah yang memberikan kepada kalian nikmat-nikmatnya. Paham nggih? Wahibbuni li hubbillah. Kata Nabi, dan cintailah aku karena cinta kepada Allah. Paham nggih? Kaya sampean cinta karo aku Mas, ya aku cinta kepadamu Dik. Misalnya sampean cinta karo rondo sing wis duwe anak. Rondone kondo ya cintailah anak-anakku jika engkau mencintaiku. Nek sampean hanya mencintaiku lalu anakku mak tempilingi ya aku akan membencimu. Kaya ngoten apa mboten? Paham nggih? Maka kata Rasulullah, cintailah aku karena cinta kepada Allah. Jadi nek wong cinta karo Allah mesti cinta karo Rasulullah. Nek sampean cinta karo Rasulullah niki hadise si ana terusane. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Rawahu Tirmidzi. Dan cintailah keluargaku karena cinta kepadaku. Maka orang yang mengaku cinta kepada Rasulullah lalu membenci keluarganya itu adalah pendusta-pendusta bertopeng cinta nggih. Aku cinta karo Rasulullah tapi membenci mencaci ahlul baitnya Rasulullah dengan berbagai dalih utawa dalil. Padha jatuh cinta karo rondo, aku mencintaimu yang tapi anaknya mau giles priye? Hah, mesti rondone kondo priye? Palsu cintamu Mas, mesti kowe kan mboten. Kowe cinta karo aku tapi anakku mak apa?
tempilingi nggih mesti rondone milih pegat napa mboten niku nek rondo, tapi nek duduk biasanya milih ngrewangi nempiling anake niku. Makane anak niku nek pegat apike melu ibune biasanya luwih dadi wong bener. Kewan pe melune makane apa jigune terawat, tapi nek melune jigune cok dijalu nggih. Kucing melune bapakane cak gelut karo anggapane kucing ki sainganku pandemeni apa? Makane nggih. Jadi nek sampean duduk nggawa anak, kemudian bojomu sengit karo anakmu, kowe mesti bersekutu dengan istrimu untuk membenci anakmu. Anakmu kandhane hormat sile karo ibumu ki hormat, dalil malah surga di bawah telapak kaki ibu jariane. Lalu kan kudu ibuku asli, kudu ibumu asli, bukan ke bojoku kuwi ibuku tulung sile dihormati. Tapi hati-hati kowe nek mencintai rondo, kowe ngeplok anake, dekne mesti milih anake pegat karo kowe. Paham nggih? Niku logika berpikir, ora usah nganggo apa dalil. Nah, mengko sing dadi masalah ketika orang-orang menafsiri makna ahlul bait. Nah, ahlul bait ki terus apa? Nah, niku mangkle semrawut di situ. Paham nggih? Duwe pendapat apa dhewe-dhewe. Nah, nek secara gampange sampean nek aja kagetan nggih. Ahlul baitnya Rasulullah niki adalah Banu Hashim wa Banu Muthalib. Keturunan daripada Bani Hashim dan Bani Muthalib. Mereka adalah orang-orang yang diharamkan menerima zakat, menerima sedekah. Yang kedua, keluarga Rasulullah adalah istri-istri beliau. Karena jarene dalil sholawat Imam Bukhari, Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala azwajih wa dzurriyyatih. Yaitu istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, keluarga Nabi adalah pengikutnya sampai hari kiamat. Yang keempat adalah keluarga Nabi adalah kullu taqiyyin, orang-orang yang bertakwa. Berapa pemahaman tentang ahlul bait. Ahlul bait yang pertama dimaknani keluarga Nabi yang haram menerima sedekah. Para sayyid, para syarif, para habaib dari saiki, para syarifah nek waduk nggih. Nomor loro, keluarga Nabi adalah istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, keluarga Nabi adalah para pengikutnya. Mbuh takwa, mbuh takwa, pokoknya pengikutnya Kanjeng Nabi. Dari makna ini berarti sampan itu bisa dimaknani ahlul bait nggih. Yang keempat, keluarga Nabi adalah orang-orang yang bertakwa. Makanya terkadang di dalam mazhab Syafi'i dibagi loro. Ketika dilihat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ali dalam makna doa ya semua pengikutnya Rasulullah. Paham nggih? Nek nang makom doa adalah semua pengikutnya, semua orang yang beriman kepada Rasulullah masuk di dalam ali sayyidina Muhammad. Tapi nek nang makom zakat khusus orang-orang yang bernisbah, nasabnya bersambung, baik lewat jalur laki-laki maupun lewat jalur perempuan. Contoh sampean wong ora duwe nasab ring Rasulullah nggih, ngentuki syarifah. Anakmu ki senajan ora tundang sayyid utawa tundang habib, dia tetap haram menerima apa? Zakat utawa sedekah. Nek nang bab apa? Zakat nggih, tapi nek bab doa kaya ngoten. Karena
Di dalam Al-Qur'an misal ayat adkhilu ala fir'auna asyaddal azab, maka Fir'aun dan keluarganya dimasukkan ke dalam azab yang sangat keras. Adkhilu ala fir'aun, ternyata sih dimaksud di sini pengikutnya Fir'aun. Nyatane keluarganya itu mlebu swarga. Masyitah pembantune masuk surga. Asiyah binti Muzahim keluarganya masuk surga. Nabi Musa anak angkatnya Fir'aun masuk surga. Tapi orang-orang yang mengikuti Fir'aun memperoleh siksa yang Allah yang pedih. Paham nggih? Juga di dalam ayat yang lain makna alun itu terkadang dimaknakan dengan apa adba utawa apa pengikut nggih. Ayo inna arsalna alaihim hasiba illa ala lut najainahum bisahar. Sesungguhnya kami telah menghembuskan kepada mereka angin yang membawa batu. Hasiba itu angin gede tapi nggawa watu ngamplengi wong-wong sing seneng sodomi kepada kaumnya Lut nggih, illa ala Lut, kecuali keluarga Lut. Ternyata istrinya melu keserampang watu napa mboten karena mendukung perilaku sodomi itu. Namanya Walihah, bojone Nabi Lut ki arane Walihah. Nek bojone Nabi Nuh arane Walihah. Dadi wali kabeh ngarepe. Sing siji ha, sing siji apa? Roh nggih jare Imam Ibnu Katsir. Walihah niku mendukung perilaku homoseksual, melu candak keserampang apa waktu padahal bojone Nabi Lut sing aran sapa mau niku keluargane napa sanes, tapi tidak diaku keluarganya karena tidak mengikuti Nabiullah Lut alaihi salam. Sama istrinya Nabi Nuh, innahu laisa min ahli, Kan'an istrinya bukan keluarganya Nabi Nuh alaihi salam. Juga satu hadis ketika Imam Husain dan Hasan dipangku oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu Rasulullah berkata, Allahumma haula ahli. Ya Allah, ini Hasan Husain yang aku pangku adalah keluargaku. Lalu salah seorang sahabat Wasilah ibnil Asqa bertanya, wa ana min ahli ya Rasulullah, apakah aku juga keluargamu ya Rasulullah? Faqala Rasulullah, wa anta min ahli, dan engkau juga termasuk keluargaku. Karena Wasilah ibnil Asqa mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Paham nggih? Nah. Kemudian ada makna lagi bahwa ahlul bait adalah ahlul kisah. Disampan paham limo kuwi mau. Sing nomor 1 sing haram nampa sedekah, nomor 2 mau istri-istri Nabi, nomor 3 semua pengikutnya bukan dosa kalau sampean bohong nggih. Nomor 4 orang-orang yang bertakwa, melu po ora takwa, keluargane po ora takwa ya bukan apa keluargane. Makanya ketika ada seorang ngapunten misalnya orang yang bernasab mulia melakukan perbuatan zina lalu melahirkan anak, ya nasabnya ora nyambung, nasabnya tidak tersambung walaupun secara DNA dia tersambung. Paham nggih? Secara DNA nyambung napa mboten? Nyambung, tetapi karena tidak melalui nikah yang sah maka itu bukan anaknya. Berarti nek tes DNA nggo nentokke nasab niku keliru napa mboten? Keliru.
DNA-ne sampean nek dipadake cocok karo DNA-ne babi. Terus sampean diharamke mangan babi, mau aja tarung DNA-ne. Wong ora mangan babi kuwi kelakuane cok padha apa? Babi. Niku estu, mau delok Google DNA babi itu cocok dengan DNA. Terus sampean gelem dikandhake sak kerabat karo babi. Purun napa mboten? Nah, saya kan rame DNA. Paham nggih? Ada yang memaknai ahlul bait itu hanya ahlul kisah. Ahlul kisah itu adalah orang yang dibentangkan kain oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam ilmu hadis terkadang hadis ini dikenal dengan hadis ahlul kisah. Kisah itu selimut kain. Haddatsana Qutaibah, haddatsana Muhammad bin Sulaiman Al-Asbihan an Yahya bin Ubaid an Atha bin Abi Rabah an Umar bin Abi Salamah Rabi bin Nabi. Umar bin Abi Salamah Rabi bin Nabi. Anak sing nerjemah wong Jawa kejem Rabi bin Nabi, anak tirine Kanjeng Nabi. Padahal Rabi niku nek bahasa Arab anak asuh nggih, anak didik. Nek dhewe anak asuh karan nyengit hane didine ilang nggih. Nek dhewe anak pek-pekan kaya melaske kae nggih ngepek nang ndi nggih. Anak walon, anak teri apa anak tiri. Nek agama Islam Robi niku anak asuh, anak apa? Anak didik. Ketika Rasulullah di rumahnya Ummu Salamah, hadis ini diriwayatkan oleh Umar bin Abi Salamah, qala dia bercerita lamma nazalat hadhil ayah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika ayat ini turun kepada Rasulullah, ayat apa? Al-Ahzab itu yang terkenal, innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Sesungguhnya Allah hendak membersihkan kekotoran dari kalian ahli bait dengan sebersih-bersihnya. Fi baiti Ummi Salamah. Ayat ini turun di rumahnya Ummu Salamah. Tetapi ketika ayat ini turun, pada Rasulullah memanggil Fatimah, Sayyidah Fatimah, wa Hasan wa Husainan, memanggil Hasanan wa Husainan. Fajallalahum bikisa'in wa aliyu khalfa dhahri. Rasulullah memanggil Sayyidina Ali, Al-Hasan, Wal-Husain, Wal-Fatimah. Lalu Rasulullah mengenakan bikisa'in, kain dibentangkan, diselimutkan kepada 4 orang tersebut, yaitu sepupunya Rasulullah siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib, menantunya berarti Sayyidah Fatimah, kemudian Al-Hasan Wal-Husain. Maka lalu Rasulullah berdoa, Allahumma haula'i ahlu baiti fadhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Ya Allah, inilah ahlul baitku. Ya Allah, inilah keluargaku, maka hilangkanlah dosa dari mereka dan bersihkanlah mereka sebersih-bersihnya. Lalu Ummu Salamah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Ummu Salamah, wa ana ma'hum ya Nabi Allah. Apakah aku bersama mereka ya Rasulullah? Qala anti ala makanik. Engkau tetap pada kedudukanmu. Ya sampean di posisi dhewe, yaitu istriku. Maka dari hadis ini ada banyak yang bilang ahlul bait ya wis ra ono. Paham nggih? Salam Pak Nekel iki monggo. Paham nggih? Biar ora usah mentang-mentang ahlul bait ki saiki wis ora ono. Ahlul bait ki hanya wong sing dibentangkan apa kisah tok. Sampai Ummu Salamah tak mlebu-mlebu ora apa? Ora entuk sing didungake. Allahumma haula'i ahlul baiti fadhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Di ahlul bait niku hanya 5 niku, orang yang dibentangkan kain. Makanya jenengan ketika melu Rasulullah secara khusus kadang dibentangke kain apa mboten?
karo guru-guru mursyid sampean nek masuk kaya wasilah mau dudu wasilah nggih sampean nggih perungon-perungone apa wasilah ibnil Asqa nggih niku krana mengikuti Rasulullah di keluargane napa mboten makane nek jenengan wis nderek toreko niku wis klebu ahlul bait tapi secara makna apa pengikutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kaya mau sahabat Wasilah ibnil Asqa nggih aku termasuk keluargamu ora Kanjeng Nabi ya termasuk keluarga bimakna apa pengikut. Juga di hadis lain kharajan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ghadatan wa alaihi mirtun murahhalun min sya'rin aswad. Satu ketika dari Sayyidatina Aisyah nemo dari Umar bin Abi Salamah, pagi-pagi Rasulullah masuk keluar untuk mendatangi giliran istrinya yaitu Ummu Salamah, memakai sebilah kain. Makanya ono wong ceramah, kiai saiki kok nganggo kain di kalungke kok serbet jare nggih. Oh, itu sunnah Nabi. Rasulullah memakai selendang, memakai kain yang motifnya saat itu dipakai pelana unta, motif pelana unta nggih. Pelana unta iki motifnya kaya tempat duduk jaran nggih kok kaya motif pelana nggih. Min sya'rin aswad, dari bulu yang berwarna hitam. Biasanya yang dipakai untuk kain zaman dahulu itu bulu domba. Nah saiki menunggul nggih yang berwarna hitam. Faja al-Hasan bin Ali, maka datanglah Imam Hasan bin Ali fadkhalahu. Summa ja'al Husain fadakhala ma'ahu. Lalu datanglah Sayyidina Husain ikut diselimuti dengan kain itu. Summa ja'at Fatimah fadkhalaha. Lalu datang Sayyidah Fatimah juga diselimuti dengan kain itu. Bahasa Arab kain itu kisah nggih. Kain sing diselimuti kain kisah. Summa ja'a Ali. Lalu datanglah Sayyidina Ali fadkhalahu Rasulullah masukkannya. Summa qala, lalu Rasulullah membaca ayat innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Paham ya? Carane Imam At-Tirmidzi, cintailah keluargaku karena mencintaiku. Nah, nek sampan maknanya ahlul bait ini semua pengikut Rasulullah, ya berarti cintai semua. Orang delok suku cabang dari mana, bangsa apa, Ba Alawi, Ba Syaiban, Ba Makhromah, bin Salabin, apa bin apa nggih, semua dicintai. Ojo mendiskreditkan satu apa golongan. Nek kowe wis menganggap ahlul bait Rasulullah dimaknani dengan semua apa pengikutnya. Atau sampean menganggap saiki dhewe ora kon seneng ahlul bait, wong ahlul bait wis bubar. Oh, didebatke wong kuwi sing tak terangke nil 5 perbedaan apa pendapat. Nek sampean genggeng sing nomor 1, keluargane Nabi iki ya bojo-bojone tok, bojone sudah mati, berarti ora ono keluargane ya wis ndek ora kon demen. Ketaruh nyong sengit karo kowe ra kae iki beb wong wis bubar ahlul bait iki. Kau didebatke tekan kiamat rampung napa mboten? Wong memang wis beda pendapat kaya ngoten piye. Nah, tinggal sampean Pak melu pendapat sing pundi. Paling penak dibagi loro. Nek nang bab zakat, bab sedekah itu adalah orang yang nasabnya bersambung kepada Banu Hasyim atau Banu Muthalib, atau yang bersambung kepada Rasulullah baik melalui Sayyidina Hasan maupun Sayyidina Husain. Nek nang Yaman, nang Jawa ngundangi Habib, nek nang Mesir Sayyid, nang Mekah Syarif. Ora usah dibedake pertanyaan apakah bedanya Habib, Sayyid dan Syarif atau tambah bodho kowe. Nang Cirebon ngundangi yek nggih. Nang Jogja ngundangi Ndoro Sayyid. Nang Jogja paring Habib Ahmad Tempel, ora Habib Ahmad Tempel kene Ndoro Sayyid Ahmad, Ndoro nggih. Tambah meneh apa bedane Ndoro? La masyaqqata fil istilah. Tidak ada masalah di dalam istilah. Itu hanya apa?
istilah saja, ora usah nek turunane Husain berarti Syarif keturunannya Hasan, Sayyid atau sebaliknya. Oh, mata tak mikiri kowe. Nang Cirebon ngundane nek si enom ya. Terus yang bener sing di paham nggih, kaya kiai, buya, tuan guru, ustaz, apa malih itu hanya istilah saja. Dengan tinggi apa orang nggih. Itu hanya istilah saja. Kau didebatke rano apa? Rano entek. Saiki nek wong genggeng, ya ora aku pamelu sing Ahlul Bait ki 5 tok kuwi. Kanjeng Nabi, Sayyidah Fatimah, Hasan Husain, Sayyidina Ali, baru ki wis ora ono. Lah wong genggeng ana dalile kok Pak Priye. Paham nggih? Nah, paling penak ya. Milih dalan sing hati-hati. Nek nang makom donga ya kabeh atba'u Rasulillah. Semua pengikutnya Rasulullah melu nang donga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Pak kuwi sing takwa, pak kuwi sing takut kepada yang tua. Pokoknya semua pengikutnya, paham nggih? Adalah ahlu baitin Nabi. Pak silsilah nyambung utawa nyambung Ahlul Bait. Nang kedudukan apa dongo, paham nggih? Tapi nang makom sedekah hanya orang-orang yang bernasab bersambung kepada Rasulullah. Biasanya nang Indonesia tundang Habib, Habib ki kekasih. Wahai kekasihku, kowe tak wis sedekah ki tersinggung ora? Kowe cinta karo cewek ki, wahai cintaanku cewekku, kowe tak wis sedekah ki 1000 rupiah, jengkel ora? Kowe tak wis sedekah ki masjid semangkok tok. Kok nganggepnya wong mes kok Mas mesti kok. Tapi inilah ku beri hadiah semangkok pangsit tanda cinta. Terharu napa mboten? Makane nek ana Habib ora alim nyong njaluk sedekah ora usah mau nekke Bib Habib ki arep nampa sedekah sampeane sing ngelmuni diniati ngeki apa? Hadiah agar menumbuhkan cinta. Karena cinta kepada Ahlul Bait adalah wujud cinta kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek cinta kepada Ahlul Bait ki wis bubar, krana Ahlul Bait ki wis entek, wis ora ana, Sayyidina Ali, Hasan, Husain, Sayyidah Fatimah wis mati, apa gunane hadis iki? Paham nggih? Nah urusan tafsir macam-macam kowe mau nembe tak terangke 5 tok 5 pisan sok wis kelalen nggih. Hah? 5 macam. Saiki nek kiai siji nyekeli pendapat siji tarung sampai kiamat bubar napa mboten? Wong debatke ndok karo ayam di sampai kiamat. Hah? Nek wis salim biasa tok. Ana kiai duwe pendapat Ahlul Bait wis ora ono, Habib ki wis ora ono. Ya monggo itu pendapat. Paham nggih? Kalau Anda punya pendapat, kita juga punya apa? Pendapat. Dan yang baik adalah menghormati pendapat masing-masing. Mbah Hasyim Asy'ari berpesan di dalam konun asasinya, cintailah para Ahlul Bait, cintailah para zuriyahnya Rasulullah. Berarti Mbah Hasyim percaya Ahlul Bait ki ila yaumina hadza, sampai onone Imam apa? Imam Mahdi. Andai kan sampean ora percaya ya ora kae iki, aku banyak kali sing jibah timbang repot. Timbang aku ngadepi Habib sing tambung mumet ndasku. Aku milih sing wis ra ono wae wis lah. Ora usah milih sing wis ora ono. Pilihlah dia kamu anggap seperti keluargamu, mau kandhani, Bib aja mabuk si Bib. Bib aja dunia unekke nang ngarepe apa wong akeh. Wong anakmu bene Allah bi ngandhani sepi-sepinan ora nang ngarepe wong apa? Wong akeh nggih. Ngandhani nang ngarepe wong akeh berarti mirang-mirangke. Wis kandhani ra kena, dibuke penjara bola-bali ra kapok lakon bremen apa kon nyembelah, paham nggih? Kono Habib kok kae sampean kok meneng tok wis dikandhani. Wis mlebu buwi bola-bali, si utuh kok kuwi lha kok sing disalahke Habib liyane keliru napa mboten? Hah? Kan wis dikandhani, wis dilebuke penjara, wis metu dilebuke meneh, misale nggih. Isih mesok kae. Niku sebuah contoh, sampean duwe anak wis dilebuke buwi, metu mecicil. Lebok ke mana mencicil mana ngopo Pak apa sebelah
tetep anakmu napa mboten? Paling isone akhirnya sampeane kerjaane ngelas ngelus dodo maksudnya. Tapi tetep niku anakmu napa sanes? Nek sampean pengen sing penak melu pendapat sing tebang habis bae ahlul bait ki ra ono 5 tok wis ora ono kawifan selesai. Penak napa mboten? Yaitu urusan Anda dan itu pendapat Anda juga ono apa dalile. Mun sampean ra milih 5 wis sing ndi? Hah? Nek nderekke Syekh Nawawi, nderekke Mbah Hasyim Asy'ari, nderekke Mbah Saleh Darat, yo nderekke bahwa kita mencintai ahlul bait itu yo termasuk keturunannya, termasuk zuriyahnya min Banu Hasyim wa Banul Muthalib. Dengan memuliakan mereka bukan memberi sedekah tapi memberi apa? Hadiah, dan memberi mereka hadiah hakikatnya juga menunjukkan kecintaan kepada Rasulullah. Apa karena cemburu dhewe hadiah apa bre? Sing dhewe hadiah kok Habib nang do bae ya. Habib ki wis ora ono hadiah mek nang wong kuwi apa bre ya ora ngerti. Apa memang murni berpendapat secara ilmu? Nek secara ilmu ya monggo pancen. Ayat innama yuridullahu yudhibakum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Oh janji aku entuk dadi imam ngono nyong Pak ngetokke pendapat meneh. Sing ahlul bait ki sing wis melu toreko, sing wis nekeli kain nggih. Sampeyan biasa biat toreko dibentangke kain apa mboten kon cekelan. Nek sing ora biat entuk cekelan ora. Ayo musalamah Pak melu mlebu aja kowe tetep bojoku. Ora melu mlebu nang ahlul apa? Bisa nggih. Jadi ono kain dibentangkan itu agar kita walaupun itu ahlul bait semoga digolongkan di dalam ahlul baitnya. Lan Pak diperdebatkan sampai kiamat, sampai sing debat mati nggih. Sampai debat wong sing ngomong ahlul bait ora ono dengan dalil-dalil. Kae yo debat netokke ahlul bait wis ora ono sampean bila ahlul bait ki ono kitab iki besok bakal lahir keturunane Kanjeng Nabi saking ahlul bait arane Imam Mahdi. Sampai kowe debat mati urung demen karo ahlul bait urung rampung masalahnya. Paham nggih? Jadi itu bukan untuk debatkan, hanya untuk hasanah keilmuan saja. Silahkan berpendapat. Wong sampean ora ngandel Syekh Abdul Qadir wali ora apa-apa, wong pendapate wong sing percaya karo kewaliane Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu taala anhu. Paham nggih? Maka cintailah Allah karena Ia yang memberi nikmat. Cintailah Rasulullah karena engkau mencintai Allah, dan cintailah ahlul baitnya Rasulullah karena engkau mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Niku dalil untuk saling mencintai. Ane sing pengin ringan yo kabeh pengikuti Rasulullah ki ahlul baitnya Rasulullah. Ya berarti sampean kon mencintai semua umatnya Rasulullah agar engkau merasakan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Dene sampean sik salat ora usah cilik ati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Krono itu pada kedudukan doa berarti sampean entuk lumepe donga kuwi napa boten secara umum. Paham nggih? Tapi secara khusus Alu Muhammad adalah orang-orang yang bersambung nasabnya baik lewat laki-laki maupun perempuan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Jadi sampean duwe bojo syarifah nasabe bersambung kepada Rasulullah. Sampeane lan duwe nasab, sampean duwe anak nggih. Anake sampean haram nampa sedekah. Anake sampean haram nampa zakat walaupun ora didundang Habib tapi sih mengandung darah kesyarifan atau kemuliaan. Illa lidzarurat, kecuali darurat. Paham nggih? Kecuali apa?
darurat ki ora ana wong ngerti duwe tangga syarifah duwe kanca habaib nganti nglenggeki ramangan rano sing wae terpaksa syarife kuwi ngemis ya ora apa-apa karena memang sampeyan wis ora gelem mikirke nasibe nggih. Kaya ana cerita Imam Ibnu Qudamah dalam kitabnya, suatu ketika keluarga daripada Ashraf di daerah Samarkand itu meninggal dunia, laki-lakinya meninggalkan seorang syarifah yang janda dan beberapa putrinya, dan tidak ada tetangganya yang Islam itu peduli. Lalu ia pindah ke daerah pinggiran Samarkand. Setelah tiba di pinggiran, agar ketika dia mengemis tidak dikenali bahwa ia adalah keluarga syarif atau keluarga habib. Nek nang misale nang Medono kan serti, yo naudzubillah min dzalik nggih. Ki bojone ki Taufik kok saiki ngemis umpama nggih. Kan izin, paham nggih? Maka berpindah ke daerah yang orang itu tidak tahu, di daerah Samarkand. Lalu ketika ia hendak berusaha mengemis di pasar, melihat orang yang dikerubuti, disungkemi, lalu bertanya wanita tersebut, siapa dia? Oh, dia ulama di Samarkand. Hanya didatangi, dia bercerita bahwa saya ini adalah termasuk keluarganya Rasulullah. Nasab saya bersambung kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Tulung keadaan kami nelongso, baru datang ke tempat ini dan anak-anakku teng leler ke nang masjid Pak turun ngendi ora ngerti Pak Yai. Niku kiai ini kampung Samarkand. Kiai ini jawab, "Ndi buktine Mbak nek kowe putune Kanjeng Nabi?" Buktine apa nek sampean putune? Padahal di kampungnya dia sudah masyhur. Dia bin A bin C sampai kepada dia berpindah ke daerah yang tidak dikenal hanya untuk menghindari fitnah. Wong keluarga syarifah kok ngemis jaluk-jaluk nggih. Lalu wanita itu menjawab, aku tidak punya bukti, tidak bisa menunjukkan bukti, tapi sudah masyhur suami saya, keluarga saya itu semua sudah masyhur bahwa kami bersambung kepada Rasulullah. Maka kadang nasab juga ditentukan dengan syuhrah. Syuhrah itu terkenal, nasab itu terkenal. Ora perlu nganggo surat nikah, ora perlu nganggo kakak, wis ngerti. Nek Jumburi iki anake Bapak Sukirno wis ngerti. Ora perlu dipertanyakan lagi. Paham nggih? Niku arane syuhrah, wis viral. Sayyidina Husain ki anake Sayyidina Ali putune Kanjeng Nabi. Wis syuhrah, ora perlu kowe luru surat nikahe Sayyidina Ali karo Sayyidah Fatimah. Wis masyhur sampean ki keturunannya Nabi Adam. Nabi Adam ini kawinnya nang swarga. Ora perlu luru surat nikahe. Paham nggih? Kuwi wis masyhur nasab bahwa sampean keturunannya Nabi Adam kuwi wis apa? Arane kuwi syuhrah wal istifadhah. Salah satu cara menentukan nasab. Paham nggih? Ya dibel bojone nang kali kok. Guyon nggih, tersinggung nggih. Dugi pundi wae kok kelalen kula. Akhirnya kiai kuwi karang ora ngerti, ya Mas Budi kan nang kampunge, nang Samarkand ora ngerti. Kiai ini lunga talah Mbah mbok kabeh Mbah. Akhirnya dia melihat orang yang berpenampilan perlente menaiki kereta yang mewah, berbaju mewah, diiringi para pembantu. Lalu ia bertanya kepada orang pasar, siapa itu? Oh, dia orang Majusi penyembah api. Tapi dia orang yang sangat kaya di negeri Samarkand ini. Lalu si wanita itu mendekati, Tuan, saya ini adalah orang dari pertengahan kota yang menepi ke daerah tepian Samarkand. Keluarga kami keluarga mulia bernasab kepada Sayyidina Ali. Kami kelaparan, anak-anakku
di masjid seharian belum makan, bawa anakmu ke rumah. Akhirnya digowo diwe tempat sing apik, diwe panganan sing sawareg-warege nggih. Ketika malam menjelang, kiai kuwi ngimpi kiamat sudah datang menjelang. Semua orang memburu syafaatnya Rasulullah. Yang punya harta banyak ingat hartanya di dunia. Andaikan aku entuk syafaatnya Rasulullah, sanjaluke bahkan omahku bondoku tak wekehke Rasulullah. Sayang semua tinggal mimpi nggih. Wong wis ditinggal nang apa? Nang donya. Kebonku aja meneh kok kelopokku, sawite sak tanahku nek jaluk Rasulullah tak wekehke. Karena merasakan betapa takutnya menghadapi kegoncangan kiamat. Orang berdesak-desakan. Lalu orang alim tersebut maju kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu. Kata Rasulullah bertanya, engkau siapa? Ana min ummatik ya Rasulullah. Aku adalah umatmu wahai Rasulullah. Mana buktinya? Maka kiai itu, orang alim itu tidak bisa menunjukkan bukti. Lalu Rasulullah pergi tidak memberi syafaat kepadanya. Ditakon, kowe ngaku umatku, ndi buktine? Apa buktine? Mboten ngertos kula kan Nabi lawan aku umatku. Lalu dia terjaga karena dia orang alim, maka dia tahu isyarat di dalam mimpinya. Maka ia cari di penjuru Samarkand. Wanita yang tadi minta tolong itu di mana? Santri-santrinya yang ribuan itu disebar untuk mencari info. Ketemulah ternyata berada di rumah orang Majusi. Lalu kiai itu datang, wahai Tuan, di mana wanita dan anak-anak perempuannya kemarin itu? Ya di rumah saya. Tolong berikan kepada saya akan merawat. Oh tidak boleh Pak Yai, tidak boleh. Wanita ini membawa berkah di rumahku, membawa rahmat di rumahku. Apa yang kamu mimpikan? Wong Majusi ini itu mesti ngimpi padha aku kan. Wong aku ki weruh kowe susukan ketemu Kanjeng Nabi, kowe ora disyafaati jare. Jadi Majusi ini ngimpi padha kaya kiai susukan bareng. Kanjeng Nabi ini ninggalke kowe kan sing entuk syafaat ki aku. Paham maksudnya nggih? Maka sampai nek nulung wong ora usah takok kuwi anake sapa, bin sapa. Dudu masalah ki nulungi Syarifah nggih. Pokoknya Syarifah ayu sampeyan mesti semangat nggih. Syarifah kalau Libanon mesti semangat. Ora susah takok agamane apa, bin sapa. Akhirnya setelah saya terjaga dari mimpi itu, saya bersyahadat beriman di hadapan keluarga yang aku tolong tadi siang di pasar. Maka dia akan aku jaga, aku rawat kelak kalau dewasa, tak luruke bojo sing sepupu. Misalnya Syarifah ya tak entuke bojo sing syarif utawa sing duwe nasab kepada Rasulullah. Tak urusi aku karena ini adalah bagianku, itu bagianmu. Maka menyesalah ulama itu sepanjang jalan menangisi nasibnya dan semakin merasa takut nek mimpi pun besok jadi kenyataan priye. Nyong temu Rasulullah Pak njaluk tulung ditakoni mana buktinya. Pak nulung wong takok mana apa buktinya. Makanya nek nulung wong ora usah takok bukti. Makanya kula nek ana wong njaluk tulung ora tau takok, sampean ngapusi bener temenan kok ora. Ngapusi dosamu dhewe Pak Yai, keluargaku lara seminggu ora kerjanya, hei. Kamu saja akan nonggo, paham nggih? Kaya-kaya bendina mbura ana wong teko renggo kowe. Nyora takok nasabe, ora takok apa silsilahe nggih. Apa meneh keturunane wong alim, keturunane kiai, keturunan HPF lebih saya hormati. Paham nggih? Apa meneh wong sing demen karo wong saleh nggih. Wong sing non muslim be ana sing mrene. Pak Yai kula niku mireng jenengan niku tukang tetulung. Lah krungu nanti Pak pen pasar jare. Oh ya. Lah terus berarti kan njak tulung apa jebuna tulung niki anak kula SPP 2 bulan ra bayar. Wis non muslim
kok njaluk bantuan ya wis nyurun sebulan bae wis Pak, mesti sebulan njaluk men liyane. Ora usah takok. Nritik mana buktinya dadak mengek, paham nggih? Niku contoh. Apa maneh niku maksudnya cintailah Ahlul Baitnya Rasulullah sebagai bukti cintamu kepada Rasulullah, dan cintailah Rasulullah karena engkau mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku cintane nyambung napa mboten? Nyambung. Wis nek saiki ana ulama kiai berpendapat Ahlul Bait wis ora ana. Sengit karo Ahlul Bait, ora kaya iki wong Ahlul Bait sing kudu dicintai iki hanya 5 kuwi. Al Hasan Sumal Husain, Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, saiki dhewe anut Imam Syafi'i. Ya ala baiti Rasulillahi hubbakum fardun minallahi fil Qur'ani anzalahu. Dari Imam Syafi'i nang nazome, wahai keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbakum mencintaimu fardun minallah adalah wajib yang diperintahkan oleh Allah fil Qur'ani anzalahu, yang diturunkan di dalam Al-Qur'an. Paham deh? Makanya Imam Syafi'i senang ketika meriwayatkan hadis, berguru dari para keluarganya Rasulullah, wabil khusus ketika meriwayatkan hadis dari Sayyidah Nafisah. Sayyidah Nafisah ini salah satu menantu daripada Imam Ja'far Shadiq yang makamnya di Mesir nggih, niku Imam Syafi'i radhiyallahu taala. Bahkan air yang terakhir beliau minum adalah air yang didoakan oleh guru beliau, Bunyai. Jadi Imam Syafi'i ini pun meguru karo wong wadok ya meguru, karo wong lanang ya meguru, yang penting alim nggih di dalam keilmuannya masing-masing. Nah, ilmu itu ditolak dari pihak perempuan, nah hadis di Sayyidatina Aisyah muspro napa boten? Paham nggih? Nah, kecuali dalam kemursidan. Nek mursid wadok ora ana kudune mursidah nggih. Mursid yang riwayat ke hadis ajar sholat di wong wadok ora iki. Bahkan seorang ibu pun kudu ndiki anake, tapi dalam ilmu kemursidan enang toreko ya ora ana mursid apa astri nggih. Nah astri manglarane kudu guru mursid, tapi guru apa mursidah nggih. Paham? Jarine Imam Syafi'i kaya ngoten. Dhewe derek mulai Imam Syafi'i mencintai para Ahlul Bait itu ora sekedar wong limo kuwi, sampai orang-orang yang bernasab berketurunan kepada mereka diharamkan menerima zakat kecuali darurat. Kaya mau Syarifah mau kan wis darurat nggih, hidup di tengah wong Islam, di lingkungan wong Islam. Syarifah kaliren anake do ngelih ora ana sing peduli, terpaksa ia harus mengemis, orang masalah. Jadi ini sampean kroso Habib, kroso Syarif kok kelaparan nganti nang Kiai Taufik pira wae duit nggih. Ngemis ora kayak iki. Niku arane apa? Darurat. Paham nggih? Nah, akhirnya si ulama mau pergi dengan penyesalannya. Ya mungkin karena penyesalannya kuwi akhirnya tobat untuk pengapura. Wong critane entek semono tok nggih. Lah sing mau majusi ki mau Syarifah gawe ke omah. Ora majusi ngeweng yang Syarifah ayu tak kawin dhewe. Biaran itu cinta karena Allah, cinta karena hawa nafsu. Dia muliakan Syarifah itu karena mimpinya. Mimpi kene iso nyambung apa ora top. Jadi orang bantu Syarifah sing temenan ikhlas kontan dadi kasyaf nggih. Kowe ngimpi kan langsung top ora. Nang ora wis sukan Kanjeng Nabi oke nulungi kowe. Lah aku malah ditulungi ngelilir dekne terharu untuk hidayah iman wal Islam. Paham nggih? Karena cinta itu menyambungkan kepada cinta kepada Rasulullah dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kowe limo pendapat kowe Pak milih sing ndi? Hah? Sing milih Ahlul Bait dan anak cucunya apa Ahlul Bait limo tok kowe? Ya monggo terserah, paham nggih? Sama wis pinter-pinter kiai-kiai nggih. Yang penting bener kabeh ora usah apa tukaran. Nah sing
Kulo niki Habib Ahlul Bait pan njaluk duit nek sampean setengah medit ya ora mau Habiban ora duwe duitnya misale nggih. Dalile iki hadis iki ya apa? Ya ono tak wehi dalile. Paham nggih? Wong dalil kan gampang. Dalil sengit ya ono dalile, dalil seneng ya ono apa? Dalile. Pak butuhe sing ndi? Paham nggih? Tapi kita mengikuti madhab guru-guru kita bahwa cinta kepada Ahlul Bait, cinta kepada para aulia, menyambungkan cinta kepada Rasulullah dan menyambungkan cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Pak cinta karo Rasulullah kiwangel belum tahu temu yo cinta karo Ahlul Bait. Pak cinta karo Allah kiangel, Allah kirambangan ra ngombe yo cinta karo Rasulullah tiru tata caranya makan minumnya Rasulullah bagaimana. Maka bagaimana makna cinta kepada Allah ini? Cinta kepada menungso kan gampang dilambangke waru misalnya. Waru di panah berarti cinta nggih. Tapi cinta kepada Allah niku pripun? Al-hubbu lillah ta'ala. Cinta kepada Allah adalah berarti pembahasan tentang cinta ini setelah Imam Haddad menampakkan dalil Al-Quran maupun hadis, beliau menerangkan tentang makna cinta kepada Allah yang harus kita pelajari. Nah, cinta karo anak, karo bojo, karo kekasih menungso kadang ora perlu pembahasan sing jero-jero, wis pokoknya cinta seneng terserah pemahaman masing-masing. Tapi nek cinta kepada Allah harus sesuai dengan pemahaman salafus sholihin. Apa itu al-hubbulillahi ta'ala? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu.